Kencang lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa kaba sanak sadonyo? Jadi, vlog kali ko akan liburan ke pulau di Sumatera Barat. Jadi, kini awak liburan samo Yayasan Sumatera Volunteer. Jadi, iko kawan-kawan awak. Jadi, kami barangkek jam 10 samo tu PT Permata. Jadi, nonton taruih yo. Thank you. Oke, Ardi. Yo, man. Yo, awak lah sampai. Ni menuju pulau. Ni awak lah tibo di ma namo ko, kawan? Bungui. Bungui. Ini yang menuju ka pulau. Ha? Taluk Kabung. Lama. Jadi, kama kini kito, Dokter? Awak kini ka sungai, sungai apo, eh? Sungai Napo. Ah, nah, Sungai Napo di Balai Labuah Bawah itu, Sungai Napo. Eh, di Balai Labuah Ateh. Itu ka Ah, kini kami naik oto pick up. Itu yang seru, itu yang mantap tu. Mantap, bro. Betul, mantap, mantap. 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 Barangin-rangin. Ya. AC-nyo dari alam. Iya. Coliaklah sekitar kan batang-batang pohon situ tu. Batang-batang pohon. Batang-batang pohon, pohon. Ah, iya, nah. Maafkan ambo. Ah, siap. Thank you. Yo. Kama, Sen? Ini. Ya. Nah, kito ka planningnyo stay di Pamutusan. Ya. Nah, kito Pamutusan via Sungai Pisang. Sungai Panuah, eh? Nah, kalau masuk dari Pertamina tu, yang berikut lah jalannyo. Itu podek tinggi ya. Jadi kini berlibur Sumatera Volunteer ya, Sen? Ah, nah, sebenarnya iko sebagai ajang untuk kito, ya, prepare menjelang ajaran baru. Asian Youth Camp. Oh, tanggal? Yo, tanggal 16 sampai 20 Agustus 2017. Di Pariangan, Nagari Tuo. Oh. Di Pariaman tu, yo. Bapuak. Iko bukan Efri, iko lumba-lumba. Alhamdulillah, awak lah sampai di, ka manyabarang pulau lai. Samo Udaan. Samo Efri. Jadi, kini kami sak jamban. Dari tampek ka jamban lu. Mantap pemandangan, sanak. Jadi, kok ado rekomendasi lah dari kami untuk sanak-sanak, kalau nio pai ka pulau, bisa hubungi nomor di bawah ko. Ko namonyo Da Putra. Baa Da Putra, salamo di jalan, baa jadi kendala? Oh, kendala ndak ado yang amat berarti, cuman perjalanan seru. Ah, thank you. Eh, Lan. Nyaman. Hancur tu. Hilang aja. Lah jalan, Bos. Ya, jalan, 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 jalan. Jalan. Mana? Guys. Eh, sorak, saya sorak. Jadi, kito ka jalan, ke perjalanan Pamutusan. Pulau Pamutusan. Kita lewat Siranda. Pasupahan duluan. Awak Pamutusan, eh? Ya, dari Pasupahan, ko singgah di Sikuai. Kebetulan ada ibu numpang, oh, barang ke Sikuai. Habis itu kita putar-putar ke Siranda. Habis sudah itu lah, mana? Permintaan Mang Agus, dia pengen kawan-kawan sadonyo caliak keliling dulu. Oi. Baru terakhir kita ke Pamutusan. Oke, siap. Nah, makan. Ah, makan dulu ni, Den. Makan dulu lah. Kita bucik muko. Itu lah habis tu lah. Habis tu. Kalau dulu, iko lah yang paling lengkap pulau, eh. Paling mewah, ya. Pulau alah Sikuai dah. Sikuai, ya. Sikuai. Hah? Oh, kini memang ka dibangun baliak. Tapi yang membangun kini ko Hotel Mercure, Mercure, ya. Ah, Hotel Mercure yang membangun. Akhirnya sampai juga pulau. Baru Putra, Man. Alhamdulillah, eh. Alhamdulillah, kito lah sampai di Pulau Pamutusan. Hanyo sabananyo udah iko, ah. Udah iko, iko ko kalau malam. Ko aia naiak, jadi iko yang putiah iko ilang ko. Oh, yang tu ilang. Pulau Pamutusan, ya, yang putiah. Oh, yang tu ilang. Itu kan lauik, itu lauik, jadi itu putiah. Oh. Jadi model itu. Oke, oke, siap. Lah sabananyo memang, lah sabananyo memang tu. Ah, bro. Rosis deh. Jadi, ni cari tampek tu camp. Baterai lah mulai karat sanak. Jadi sudah ko, ambo cari tampek mancas dulu. Biaso di ma camp, Set? Di ateh ko. Ah, awak kini sadang mancari tampek untuak camp. Caliak sakuliliang tu, ah. Anu, ah, sabananyo. Jadi tu harus mancari tampek lain. Oh, sudah lo. Hah? Oh, sudah lo. Oh, iya. So spend the time. Too many people, too crowded. Bunuh, bunuh. Bang Lea. Lampu di mana-mana. Cubo ya lu. Sarok di mana-mana. Jadi bagi dunsanak kalau nio pai ka pulau, ah, tolong cek dih. Jan baok doso, baok sarok ka pulau. Lanjut. Hei. Oke, sanak. Jadi malam tadi, baterai kamera habis. Jadi alun bisa manyambuang video nan patang lah. Jadi kami jadinyo di pulau, pulau apo, Sen? Sikoko. Sironjong, eh? Sironjong. Sironjong. Jadi, patang lah sempat puta-puta ka Pasumpahan, Siranda. Pamutusan. Eh, Pamutusan, sorry, Pamutusan. Siranda, jadi akhirnyo dapek di siko. Rancak tampek, eh. Banyak, bro. Hei. Ponek. Ah. Berenang ponek. Pening ah, Sen, Sen. Ah, itulah, sedang menangis. Manunggu nasi, Sen. Nasi ko sendok lah, basiapan. Jadi, kami cari umang-umang malam tadi. Ah, ko umang-umang. Hop. Dek umang-umang. Saudara Ogi mancari kan? George. George Mandaliko. Jadi, Dan mancing. Mancing. Manciang. Baliak sakuliliang lu. Tampek ko ado rumahnyo sanak. Tu ado Swarna Dwipa. Keren sanak. Jadi bagi penonton, viewer akan berliburan ke Sumatera Barat. Karena Sumatera Barat itu indah. Yop. Kini wak cubo ka pai ka situ ah. Caliak pemandangan tu. Ko tampang-tampang litak. Iya. Ado Pak Cik, eh. Lah, jadi ko Oge yang mancari umang-umang malam tadi. Makasih udah, Oge. Yo. Ko si Mul. Bapunik lah. Jadi, kini wak menikmati pulau. Pulau Sironjong. Sironjong. Oke. Kini wak pai situ ah. Jadi, ko tampek kami tingga, lalok, dan ado pun tenda tigo buah. Ui. Jadi, urang-urang ko sadang maisi waktu kosong, sadang manunggu nasi tibo. Ha. Ko ado Da Putra, Kak Rara, Wulan, samo Ni Rati. Kami bikin manusia pasir. Ko Daan, Daran Dika. Macam kerja-kerja nak. Mantap, pemandangan rancak. Dan ko tenda kami. Ado yang lalok siko malam tadi. Ado ciek, duo, tigo. Ko bekas malam tadi. Jadi, ko beberapa rumah yang manjago Pulau Sironjong. Di angik terus, sanak. Di ko tata tertib Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009 tentang perikanan. Ah, kuah. Jadi, ko ikan yang dilarang untuk ditangkap. Sanak, ni kito mencoba mancing, manciang di Pulau Sirandah. Eh, Sirandah. Sironjong. Jadi, Daan curhat ka Nanda. Ado dapek, Nanda? Duo ikua lu, Gel. Duo ikua lu. Duo ikua lu. Saurang karambia, tapi. Sambil menunggu sore, awak manciang sabanta dulu. Pada mangasiak-kasiak. Ah, kami sadang mancubo manciang, ko sadang bacatui. Bacatui. Catui tu manga namo dah? Ah, kalau bahasa Indonesianyo digutuk. Digutuk, terus Minang tu. Digutap. Ah, itu bahasa apa tu? Bahasa apa? Bahasa Padang Indonesia ni, ah. Oh, Padang Indonesia ni. Eh, dia caliak bawah, eh. Eh, urang godang bawah di sini. Iko kalah ko. Ha. Ah, ikonyo harus kalua saketek. Harus kalua saketek. Sini saketek. Oh. Ah, iya. Putra kadangan sih, eh. Rara Putra taruih salah, tabilo, tabilo ngecek. Eh, baa tutorial manciang salah bagi umpan tu. Baa kesan-kesan ka pulau ko, Ulan Rengga? Eh, dramatis tu. Dramatis? Iya. Apa tu dramatis? Dari pertamo tibo, buat berpindah-pindah pulau, Bang. Ha. Sekali pergi, tiga pulau terlewati. Terlewati. Iya, iya, sesuai na jo apo nak? Ya. Hah? Peribahasa. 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 Iya, iya. Eh, sekali main dayung. Ah, main dayung sebenarnya. Tiga pulau terlepas, dua tiga pulau, ah, tak tahu dah. Dua tiga pulau. Pokoknya itulah, satu kali main dayung. Pokoknya asik lah, Bang. Asik. Asik pasti. Siap tu, gitu. Kawan di Sumatera Volunteer yang lain nak ikuik dah, yo. Sayang lah, Bang, nak Sayang bana, Bang. Mungkin ndak buliah izin dari urang gaek, mano. Izin tu bana yang ndak dapek. Ulan baa bisa dapek? Kabur. Jadi dari jauh-jauh hari, kan jauh-jauh hari kecekan, ndak buliah bisa ado hari untuk mambuek. Siap, siap. Atau bagitu keceknyo buek tugas, tibo pulau. Pulau, ah, iyo. Ndak kayak itulah, ndak kayak itu urang. Oh, dia nak macam itu lah. Alhamdulillah. Ni, kawan-kawan yang lain cari ikan tangguang payah, jadi wak cubo masuk ke dalam. Oke. Itu mancing. Jadi, asin. Wak cari ikan ni. Iko kok ado iyu lelok. Kamu ya? Soalnyo iko dalam bono. Sini, eh. Bara meter, Bang? Dalam. Jadi, itulah keindahan. Keindahan Pulau Ranjang. Jadi itu ado Swarna Dwipa. Jadi wak situ gini. Jadi, wak tibo di ujuang tadi. Betul, Cik. Konek. Jadi sebelum pulang, Pupuan mandi dulu, sanak. Jarang-jarang mari ya. Iko ka baliak lo ka aktivitas semula, liak lah sibuk lo ni kan. Jadi mungkin kini awak ka batu tu ah. Awak tapek batu tu, eh, aro. Weh, aro. Oh, buruang tu. Jadi, awak caliak sitik lu, rancak view tu ndak. Berlari. Kalau ka pulau ko hati-hati di karangnyo yo, balumuik. Tapi jatuah pajalan ifaknyo lah. Lah, nak sangik gagah pantai ba pulau ko nyo, ha. Hai, Fajar. Sanak ko rekomendasi dari awak. Yang nyo ka Pulau Sironjong. Ko lah pemandangannya. Alhamdulillahirabbilalamin. Sekarang kita menuju rumah. See you again. Bye. Oke, makasih sanak lah nonton video vlog ambo yang kaduo. Jan lupo like, komen, dan subscribe. Dan nonton Indahnya Sumatera Barat hanya di channel YouTuber Minang yang ka di-upload tanggal 17 Agustus jam 11 siang. Thank you. Tau baga.